Masyapano chak. Masyapano. Por eso nakwan na baleb ish kanakwan jabe breru sa rochoch awut aplete sa rochoch mono konah nauta shorok mo konah nauta puchuk nakatok tik sa kloro li chabil ish qal naktawsh na leb toh na rabi chabil na leb li nakaish man shnash chukwa nahnaw puchuk nahnaw chikoken nahnaw isink puch nahnaw chikokashlan nahnaw chikokwakash nahnaw isik mol nahnaw shorok mokochuruta ehen mokochuruta nail na shorok kwan ke bishqala kwan shikina kesh nimari shimoko shorok ngesh naw chiru ehen kesh koklatlatsish kwa kahoin ke hulak chiru chukwa beh ayos ma chain ko karush to obaliru ayos linko ayos ma kaim ayos banu shana ka ok chukwa beh mokonah naw tanakanash ko toho qirish sa khunkutan mare kwa chitish taw khunash beloman khunas hulak na hulak chiru khunas shor bilkwa utla atokach solbal sah ish tawana le solina le khotosh kutbal chakula na abiji chabil Nagishunub repori na bek siya pala ko ang kanakwak anak intay saraik utoawi ni kanakapano ko kanak mas na tiyot ay choli na bek na okchi chapak chan tekwinaking kasing atin nakrikining ko chan tekwinaking kasing jariling ko ilanakwan parkwan chak kwan ke biskal ni kerel ari sherel ari sa eskwel sheshkub ne shikike sheshkub shikike kakwi she elsa solok sheshye pior kwi she okshi wangish trabaja anak shkub chak Nakshril pori na bekak makaj se ochoch Bashko lish mart laat Bashko lish oliv laat Ayosin kananaw shko heb shikmal Shko hay sikmal Nake poshosh nak sikmal Utaan tulak shikoban rich enikpinkan Magachin shutanalil nakbanuli ishqaal shkamaan Magachin shutanalil nakbanuli saakpin shkamaan Chan tagwinaking ash kesh na lep Okchitabak pori na bek Shok sutut naksik walir shqal barta tawli por ko ochkan mayaling ash ke ok na lep shkerah na lep jaling ash rabi abi chabi la at ishqal ma barta tawre talil ma barta ta tirah ke utar ta tirah shaqye na balaq nakwan ma bart qatawre talil sali bibli bar nakje naqalal naqat sa okin Parnak jenak rumrut kat sabe Parnak jenak spana sakhilan nak tapanu lik arutakwak Parnak je Tatira chakke Sakping Ustarak ta chakok lat sakping Pero jahal nakat je Jahal nak jeli Biblia jochi at nakakikin Biblia jochi balat piana lep lat sakping Kwitakwak chabila kakwe silal Kwitakwak nak chakung Ulah kabeh ta chijit amang lat sakping Kung tiak chakakwe porque chabila na lep takwil Por ulah kabeh ta chijit amang tatali la khayabaqit am ma khung kwata truk kawch bana na lep shbanak kakhosh jibala na lep kakhosh sakhnil kat atinak Kung ke sakping nakwan kakhosh sakhnil na ke atinak chitik na irush chikwa na iru ula Kung ke sa khung kutan shin ulanin chaklain Shingulak shi ulaning shingulanin chikung kapal qasqitsin makachin sakhnil choch atinak lial Shkot shutanish chukwa Usak bayakat atinak laming anakakwinakwang kula chan chukwa bek nak josh moy pa shutan Chash moy palak chi shutan jo chukwa bek Kawut porque shkota shutan mas chukwa takbil Gushman ta sakhilan nak akosh sakhnil tat atinak laat Sakping Eshlo ala sakhil ishq Eshlo ali sakh ishq Li sakh ishq akwanap chakunak takbil Akwanap bak chakus tamakwa akwanap sa tibelek Pero tak eshlo al Challenge lain shinkich lain mahungkwana el tsakak atin sa sumalikwe mahungkwana el sa tsaka atin sa sumalikwe shinkuluh nak ishqal Kwi din ratina usping din ratina makak birek Shintab ki shaqil lain makonekin rumrut sa oktin sikmal Kwani pori shaqila nakwang kikin Shkwil shimpat shinsama shinsumlarikin makona alnak ta chaksa beimpan Makochokin ta chakso bengkili rusa bengka Mukona chirnak ta chakiru impan sa parking ka Kwani pori shaqil panchosh leka kwa ashk khuni ku shaqil Makoshin kota shutan shnash chikwa Makoshin keta chihobek shnash chikwa Pues kamarak tabanu lat sakping
Anakwan in suair nakin lokal. Nakin lokal in suair anakwan nakish lokal in juam. Kawut shmali chabil na ale. Parshin tawli na ale. Bikin li na alin chukwa. Inay chukwa makos samang tachikpish lain, makos ay dari samang. Kawut porque chabil nakin atinak, chabil nakin sarakik. Nakchabil tat sarakik laat makak enak rumrut tsaka porina chukwa chakpish. Makak enak tatto tsaka porina, makak enak joks kuy bash tsokakik, joks kuy bash chakiel, joks kuy bash kwara porina chakpish. Pichabil nakat atinak, pichabil nakat kwan. Mugushpanta sa khilala at sa aking matsukash panukili mausilal. Sa kungkutan trake ka sa khilal. Sa kungkutan tinak sa achola at sa aking sa ishli jokat kwa mingkil. Mare hulah kabek, mare kachik tinakwabi sa radio, mare maaparchik tinakwabi. Pero hulah kabek tinak sa achol. Jalak pekish tiyak ni Pastor Luis. Jalak pekish tiyak ni Pastor Luis. Tokaran tinak sa achol. Pero nakwan ke sa achol inalem. Makungkwa chiktakwabi, makotakwabi ta sa eskwel, makotakwabi ta sa templo, makotakwabi ta sa merkado, mapartakwabi kakwi sa li Biblia tataw li atinain. Makonekeshkuy ta shiw shiyab alkain. Chalen kwa kiklain 50 miembro, makungkwash kwa bili na alebain. Makungkwash kwa bili usuk sa lirochochi Dios kamain. Pero lain ng inchol siya balakpe, inkarah nakwak naktachik, inkarah nakwak naktatnumek sa limak, inkarah nakwak naktatnumek sa lirailal. Por eso ng inchol siya balakpe. Dios siya sopte singkere, la esli siya ikechol chikwa bingkil, litokbar sinakwabi, li Dios chikana kapikin.